Takže tak to nejako vypadá, chat. OK. Ale Miško, prepáč za kanzera, takže mám rád BAM, Linka, PogChamp, Linka. Ahoj, ako sa máš? Linka, Linka. Pozri klip, Linka. Ahoj, Rest. Tfu, freestylo. Pa, tak je to, nie? Freestylo. Freestylo. Waka maka dan tum tari duridan. Teraz vám ukážem one. Astralis. Kúkal som v finále, som pochytil z toho one. Pohyb. Ty kokot! Ale som sa zlakol, jemu zajebalo chalani, čupel za vyjebaným oným kameňom, ty kokot. On nemá flash, ty kokot! Im jebe! Ako choď mi už do piče, fakt. Čo? Ty si kokot. Aha. Aha. Ale jebe ti naľavo nad mapou. Žlté je to žlté. Tu kráva, no tu NPCčko prešlo krávu, aha. Kde si tu na tej mape? Tak toto je, to jej zajebalo. Na diaľnici. Ale ideme na Fleka Job, na tú hviezdičku, tak tam Čau, je. Rest. Jaká hviezdička? Na mape v strede je hviezdička. Fleka Job sa to volá. Aha. Vás tu čakáme, To je GTA, tam nemáš benzín, tak na čo sú potom Serus Vlasač. Čau kápo, veľké dík za Sabin. Nechaj si vlasy, ak mal Ragnar v prvej sérii. Nie, nechcem vlasy, nenávidím vlasy, rozumieš? Nenávidím vlasy. Čo ti jebe? Nejaké hnusné, masniacké, lupinaté, cibulkovo, neviem aké vlasy do piče sa teraz nosí. Ti jebe? To si niekedy videl, ty kokot. Čo ti jebe? Vyfajš ma. Ja som u niekoho doma. Ty vole. Ty Som u niekoho vole. doma, ty Žero, kokot. žero. Tak to nebude žádný Ja som nejaký tučný kokot. Jak vypadáš, ty kokot, mi povedz. To jak ty kokot vypadáš, jak normálne fakt ten vodník z oného. Princezna Zemlejna. Pozri sa, čo máš na tej hlave, ty kokot, fakt. Prečo po mne? Pozri sa, normálne opica po mne útočí. Rozjebiu. Chlapci, vy ste pri tom Fleka Jobe. Čo ti jebe, Devi dostáva na pič od šimpanza. Rest, ste pri tom Fleka... Haló. Čo ti jebe? To je kokot. Ja rozjebal šimpanz, ty kokot. Aha. Ja mám baťužek. Dobre, idem dám haj, nezom dám. Redi, ty máš ten rúbsak? Hej. Pozor! Tu na napravo. Vy ste dvojičky. Devi, prečo opakuješ po mne? Chápeš to do piče? Čo nám to dá? Čo ti jebe? Máš hviezdičku nad sebou. Máš hviezdičku nad sebou. Ready? Simulantské prasa skurvené. Kokot. Prečo jen to robíš na schvál? Kokot pojebaný? Šli dva negramoti, jeden měl velký nohy a druhý byl rest. Wow, to bol dnešný vtip? Hen taký? ŽALO! Freestylo. Freestylo. Waka maka dan tum tari.